npawg tus qaib qus. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, yog tias nej leej twg xav tau qaib qus 100 percent coj pais yeej noob no ces tus no na, tus no cov khoom nws yuav tso tawm, nws xav muab tso tawm no na. Yog tias leej twg muab nqis txog no ces nws yuav muab tso tawm na, rau qhov nws tsis muaj sij hawm cais thiab nws tsis khoom cais ces cais tsis laib me nyuam no na. Tus no ces tus qaib qus no ces tsuas poj heev ces poj me ntsis zuav ceg ces poj me tuag tuag ces lawv cais tsis laib me nyuam na. Ob hnub no ces tseem xaum lawm ces tuaj plaub tseem tsis tau tas ces nws tsis tau khav heev na. Thaum plaub teeb tas ces khav heev, tsuas poj heev no na tus qaib qus no. Yog tias nej leej twg nyiam raug muab nqis saib puas txog nws tus nqi no ces tus tswv xav muab tso tawm na. Tus qaib qus no ces ob hnub no thaum kuv pais thaij no ces nws xaum lawm ces nws qua sawv ntxov xwb na. Ces thaij tsis laib suab qua rau nej mloog tab sis mas tus cob khoom no nws yeej hais tias tus qaib qus no qua ntog ntog thiab nws qua laus tsawv na. Yog tias nej leej twg nyiam raug ntshaw raug no ces sau ntawv thiab faj npawb rau hauv kuv daim clip video no, nej muab lam qha tuaj seb nws tso tawm puas laib na. Tus cob khoom tias ob hnub no ces yog tias txog nqi ces nws tso teeb ces tsis tau zoo nkauj heev. Tos ib hlis saum toj ntxiv yog leej twg nyiam ces faj npawb rau hauv kuv daim video no ces lawv tu.